No mames, espérate. ¿Qué pasó, güey? Está bien. ¡Patrón! ¿Miren lo que me encontré? ¿Por qué no te vas a la verga? ¿Por qué me insultas, güey? ¡Pum! ¡Córrele, gordo! ¡Córrele, gordo! ¡Córrele, gordo! ¡Córrele, gordo! Buenas noches. ¡Córrele, gordo! ¡Córrele, gordo! ¡Córrele, gordo! Solo entendí que tu papá te abandonó. Pero qué mierda. Ya nos cargó la chingada. ¿Cómo estás, chupapija? Te voy a matar cuando vengas. ¡Oh, por Dios, tengo miedo! ¡Ay!